Oke teman-teman, sekarang kita berada di pantai, berada di alam baka, alam lepas ya, atau pantai apa namanya ini. Kita kesini mau ngonten chainsaw. Nah, ini dia chainsaw yang mau kita konten di pantai ini, karena di pantai ini banyak kayu-kayu yang bisa kita praktek untuk motong langsung menggunakan chainsaw. Dan ini kayu yang terbaik saya lihat, jadi saya potong. Kayunya ini masih bagus, kayak lembasung kayaknya. Ini dia yang mau kita review buat konten nih, dari kamolee ya. Ini hand gripnya, dan ini kepala anunya enak digenggam nih. Motornya sudah brushless, tenaganya kuat, bukan tenaga kuda lagi, tenaga babi. Mantap. Motornya brushless, barnya 12 inci, konektor LXT ya, ada pompa oli.